Kuai tulasi khor Rambabu amchaini sikli tai siklarok hangrai no palinani bagai haikeba hangrai nok tangkha belai no naitokhe Sri Siti ni jamung hai Sri Siti tomung hai abahai no morobo abahai no bisi burung-burung no hangrai nok tanggoi shogo haikeba hangrai balayo nai di borong musha Fanyan tangi tongo hongke norok je tini omo hangrai nok na hatok ke srangbai je khana lamsong mano palai na baga omsing na hatok ka hangrai nok tang lakhya hingke nok nima hangrai nok tang mani koidin na khana Cinmo 10-15 din nangka tanglai mani 10-15 din khana hingke nok mo bo district romjak Cinmo khwai district tulasi khor ni Ramopara wa Ramopara na hingke belai no hambai jiase ke sungno samani bagai hingke norok no belai ke hambai ya phoro tamni hinba je sini Sri Siti no hoita no ma palajak phayotai norok tabuk generation no bo norom থেকে পালাই তংলাই মানি বাগে নরনা বেলাই বেলাই কে হামবাই